Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man wafa, amma ba'd. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Siddi adecengeng loppo nalekki Puang Allah Ta'ala iye ele mabbarakkae. Erenatu alhamdulillah, pada yalengekki kasi addisi-disingeng nennia kesempatan, terlebih-lebih hidayanna Puang Allah Ta'ala, sehingga pada engka manekki lettu malam ke-16 sampai subuh ke-16. Pada engkaki kasi'na lo jame sala siddi parentanna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu sempajang subuh secara berjamaah. Mudah-mudahan, Pak, Ibu-ibu, tettekki istiqomah lettu paccappureng. Nasaba magai, alangkah beruntungnya kita. Akko istiqomahki kasi mabberjama issa, kemudian massempajang tarawih witri, ilanjutkangngi sempajang subuh berejama nenna pengajian, bertepatangngi ero wennie siba malam Lailatul Qadar. Maganaro adecengeng ilolongeng. Setiap amalan yang kita kerjakan, setiap adecengeng ijama ero wennie akan dikalikan dengan 1000 bulan. Magani akko massempajang tarawihki misalna 20 rekang bertepatan malam Lailatul Qadar, dikali dengan 1000 bulan. Magani akkero wennie mattengngaki massidekka 100.000, bertepatangngi dengan malam Lailatul Qadar. Tekalini 100.000 ikali 700, 70 juta. 70 juta adecengeng ikali 1000 bulan setiap hari, pappada ko mallolongekki pahala 70 juta. Luar biasa adecengenna. Makana, Pak, Ibu-ibu, ero sahabae, akko meloni tama 10 malam terakhir, itu adecengenna berlipat ganda, nataro mettoni meningkat. Makanna kasi akko weddingngi di malam-malam 10 hari terakhir iye, yattongeng-tongengi. Biasanna massempajang tarawihki aruwa, tapagenne'i 20 ciceng. Nasaba magi, Pak, Ibu-ibu, ero sempajang tarawih sebenarna panritata tidak dipermasalahkan jumlahnya. Yang ittifaq ulama, sempajang tarawihna Nabitta itu malampe-lampe tettonna. Sehingga makkeda sahabat e, "Kunna na'tamid alal isi min syiddatil qiyam." Wettutta ro massempajang wenniki uleng ramalangngi, makkatenni manekki ki tongkae nasaba mettaki tettong. Silahkan delapan rakaat, 1 jam berdirinya. Silahkan 20 rakaat, sijang tettonna. Sehingga magi, sehingga malampe-lampe kasi sempajatta. Nampa nafau Nabitta, "Afdalus shalah tulul qunut," sekanja-kanja'na sempajang malampe tettonna. Makannaro ipenre ipolomena. Supaya mage, di malam-malam terakhir mega ladde kasi adecengeng ilolongeng. Barakka'na, Pak, Ibu-ibu, ilolongeng tu lettu toppema. Apalagi di 10 terakhir nanti ini, ada satu amalan yang termasuk wajib di bulan suci Ramadan. Erenatu sekke pittara. Dua mitu amalan nawajibkan Puang Allah Ta'ala ki dalam ramalangnge, hanya khusus di bulan Ramadan. Iyanatu puasa dan yang kedua sekke fitrah. Usahakangngi iye dua-dua tattongeng-tongengi. Dan dua hal ini terus terang lupidaki saling bergantung satu sama lain. Sehingga makkeda Nabitta dalam riwayat Imam Al-Bazzar dengan sanad yang hasan, "Inna sauma mu'allakun baina sama'i wal ard, la turfa illa bi ikhrajiz zakatil fitr." Itu puasata tu tergantung antara langit dan bumi. De' niyakka lolengngi kecuali ipessu sekke fitrata. Makanna akko meloki passukku puasata iye taungnge, tapessu lalo sekke fitrah kasi'na. Manfaatna mega ladde. Bahkan dalam riwayat Imam Bukhari, makkeda Ibnu Umar, "Farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr." Dalam riwayat yang lain, sadaqatul fitr. Tuhratan lis-shaim minal lagwi war rafath. Rasulullah mewajibkan zakat fitr itu tujuannya tuhratan, untuk pembersih bagi orang yang berpuasa, minal lagwi war rafath, dari kesia-siaan ketika dia berpuasa dan dari kemaksiatan ketika dia berpuasa. Jadi, salah siddi tujuanna sekke fitrah kasi'na, erenna tu napakanjaki puasatta. Nasaba tidak bisa kita pungkiri, ketika kita berpuasa, terkadang kita masih melakukan perkara hal yang sia-sia. Engka lalo kasi jama-jama sala ijama. Maka akko meloki pasukkui puasatta, salah siddi tu erenna tu tapessui sekke fitrata iye tongnge. Bahkan makkeda lalo si Nabitta, "Wa tum'atan lil masakin." Tujuanna tu itu sekke fitrah untuk apa? Untuk makanan bagi orang-orang miskin. Makanna ki uleng ramalangngi, Pak, Ibu-ibu, dikenal dengan syahrul muwasa'ah, bulan untuk berbagi. Magaro kasi'na riona, akko engka to kekurangangngi naseddi tiba-tiba yalengngi. Orang butuh tiba-tiba kita bantu. Magaro kasi riona rennunna nasedding. Makanna naseng panritae, bahagia itu tidak harus memiliki. Terkadang memiliki membuat sengsara. Tasengngi makkeda bahagia ka ro sedding ako punna ka oto. Taddampengi ka, Pak, Ibu-ibu, mega to makkukkue punna oto tapi tidak bahagia. Mellini oto nampa engka to minrengngi. Oh, cia matinro matanna. Nappunnai waramparangnge tapi masessa polena. Mega duina ki bolae, tapi justru ero pasessai matinro. Padahal eroro nasappa esso-esso. Makanna naseng panritata, bahagia tidak harus memiliki. Bahkan bahagia yang sesungguhnya adalah berbagi. Akko engka kasi lebbi waramparatta, tabage-bage to macewe-cewe mapparellue. Seandainna rekeng makkeda, "We, makura-kura dui iya tongnge, hassele balu-balukku." De'na harus dui, akko engka pakeatta kasi makanja-kanja, na mega na de'na tappake, kita bagi kepada orang lain. Nasaba magai, akko ilolongengngi hakeka'na agamae, Pak, Ibu-ibu, semakin kita berbagi, semakin bahagia dalam hati, matennakki. Manyameng isedding, senangnya orang lain membuat kita bahagia menangis. Dan itu kebahagiaannya tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Makanna Nabitta termasuk nawajikkangngi sekke fitrah untuk berbagi di akhir-akhir bulan suci Ramadan. Sampai-sampai makkeda sahabat e dalam riwayat Imam Bukhari dan Muslim, "Farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatal fitr, sa' min tamrin aw sa' min sya'irin ala kulli abdin wa hurrin wa dzakarin wa untha wa saghirin wa kabirin minal muslimin." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mewajibkan zakat fitr bagi hamba sahaya dan bagi orang yang merdeka. Iye makkukkue de'na ga yaseng hamba sahaya, rata-rata merdeka manenni. Kemudian wa untha wa dzakarin, makkunrai burane wajib to mappessu sekke. Tapi perlu irisseng, kalau ada kepala rumah tangga, maka suaminya yang wajib mengeluarkan zakatnya bagi istri dan anaknya. Wa saghirin wa kabirin, to mabiccu atau to maloppo. Bahkan makkeda lalo panritata, seandainya engka anak-anak jaji di malam 30 dari bulan suci Ramadan. Narapi mopa sesso mappuasa tauwe. Kemudian jajina sesso bajanna matei, narapi bulan Syawal. Maka iye anak-anak biccu'e wajib ipessuke sekke fitrana. Sampai anak yang baru lahir, baru umur 1 hari, bahkan masuk 2 hari, tette'i wajib makkamaja sekke fitrana. Apa syaratnya? Siddi bawang. Erena tu ada kelebihan di malam lebaran. Wenni allepperengngi engka kasi masagena-sagenaki, maka ero wettue wajiki mappessu sekke fitrana. Kecuali akko kepala rumah tangga ki, loki majarangngi kasi anakta ero ballege'e. Misalna monroki ki Sidrap. Engka anakta makkuleki Makassar, ballege'ni. Maka akko meloki pessukengngi sekke fitrana, tapidangngi yolo. Nasaba emma tu nesah akko ipidangngi, akko de' nipidangngi de' nesah. Nasaba magai, anak yang sudah balig itu diurus dirinya sendiri sudah. Kanja'na alena sendiri pessui. Kemudian saga egana ro akko meloki mappessu sekke fitrana. Sepakatni panritata makkeda so' min tamrin au so' min sya'irin au so' min zabibin. Ukurannya 1 so' dari kurma, gandum, atau anggur. Saga ero siddi so', beda-beda pendapatna panritata. Di Indonesia, 1 so' itu sama dengan 8 mud. Siaga ero siddi mud, siseki makkau. Mala berre. Ternyata di kamus kalau kita buka, 1 mud itu kurang lebih ada yang mengatakan 6 ons, ada yang mengatakan 7 ons. Akko tale 6 ons berarti 2,4. Tapi iye pendapat e cedde ulama pilih. Kebanyakan yang dipilih 7 ons. Saga, berarti akko 4 kali 7, 2,8. 2,8 kilo berre. Itu satu kepala. Sesuai yang kita makan, berre saga yanre, harga aruaga sebbunna atau 10 sebbunna. Yang jelas 2,8 itu yang banyak dipilih oleh para ulama di kalangan mazhab Syafi'iyah. Meloki pakkalifu 3 kilo, de'to namariga. Lebbi mega, lebbi makanjai. Nasaba magai, ulama engka mato pile lebbi mega. Erana tu termasuk mazhab Hanafi. Ero mazhab Hanafi, Pak, Ibu-ibu, rata-rata ki daerah Pakistan, to maloppo taunna. Mako loppo limanna. Akko makkau'i, ternyata lebih mega pakau'na daripada idi. Sehingga keeppa makkau, ternyata beratnya itu 3,8. Macawe 4 kilo. Nah, keroni ro monro rata-rata Imam Abu Hanifah diambil 3,8. Nah, terserah idi tega tapilih. Cuman paling makanja sepakai panritata tiga madhab, Imam Syafi'i, Imam Malik, dan Imam Ahmad bin Hambal. Akko meloki mapessu sekke makanja karo dari makanan pokokta, berre'ta. Wedding ga dui, Ustaz? Kami tidak mengatakan tidak boleh. Kenapa? Karena Imam Abu Hanifah mengatakan dui lebih afdol. Itu Imam Abu Hanifah, Pak, Ibu-ibu, makkeda dui nasa lebih afdol, nasaba terkadang tauwe melo melli anre-anre laingnge. Tapi engka to makkeda ako yalengngi dui matu nellengngi pulsa. Sehingga tite keadaanna, ako meloki makanja, makkeda maneng ulama e sah, maka pilih yang menggunakan beras. Sepakai de gaga panrita makkeda de nasah. Akko makkedaki dui, de to namariga, cuman engkami tu tellu panrita makkeda tidak sah, tidak mencukupi. Nasaba engka ada-adanna siddi sahabatta dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Itu Abu Sa'id Al-Khudri mengatakan, "Walam azal ukhrijuhu kama kuntu ukhrijuhu fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam. La ukhrijuhu illa sa' abadan." Iya naseng makkeda Abu Sa'id Al-Khudri, de nengka lupessu sekke pittarae, kecuali apa yang telah saya keluarkan di zaman Rasulullah sampai sekarang. Dan demi Allah, saya tidak akan mengeluarkan zakat fitr kecuali menggunakan so'. Artinna makanan pokok. Akko meloki mapessu so' to, de mariga dui. Nasaba kue bahasana satu so'. Makanna makanja berre. Engka makkuke solusinne. Alhamdulillah, panitiata, Pak, Ibu-ibu, rata-rata cerdas. Engka to nabalu koro berre. Akko engka to melo makkamaja sekke, misalna pake dui, maka dialli banni yolo berre, Pak. Engka ubalu e. Matu nampa talekka berre'na. Wedding mato mappakkoro, itu solusi mudah supaya makkeda maneng panrita sah sekke'ta. Iye, detto gaga to, Pak, ulama makkeda de'na sah, nasaba engka pendapat mato. Cuman kalau kita melihat dari sejarah yang ada hadis-hadis sahihah, memang rata-rata dikeluarkan sesuai makanan pokok. Iya. Kemudian selanjutnya engka to perlu diperhatikan tentang waktunya. Kalau menurut Abu Hanifah boleh mengeluarkan zakat fitr sebelum Ramadan. Lettu malleppa tauwe. Tapi kalau Imam Asy-Syafi'i, mappammula fittama uleng Ramalangnge sampai nanti waktu Lebaran. Jangan sampai hurfi malleppa tauwe nampa tafessu. Karena kalau kita mengeluarkan setelah salat hari raya, makkeda Nabitta, "Fahiya sadaqatun minas sadaqah," mantaji sedekah biasa nih. Jadi sekke pittarae harus paling lambat sebelum malleppa tauwe. Akko engka pengumumanna, misalna Pak Ketua gi atau Pak Amil Zakat, makkeda sesso sebelum malleppa tauwe itutu ni kasi nampa meloki bage. Maka taccerin iye, Pak, Ibu-ibu. Kecuali akko meloki mabberengi sendiri langsung ke mustahik yang berhak, de to namariga. Tapi akko meloki majjama tokki masigi atau ki Fu Imang, tausahakangngi kasi tataro masiga-siga taja. Nasaba magai, nampa amille lo matro i, iga maneng lo yaleng, saga lo yalengngi. Sehingga akko masiga-sigaki makkamaja, itu bisa terbagi rata. Mallolongeng. Ero tosiro kanja'na akko mappakke amilki. Akko de tappake amil, idi sendiri misalna serahkangngi kepada yang berhak, terkadang ke 10 yaleng ero, ero teligara tu yaleng. Tapi akko amille matoro i, insya Allah napakanjaki tu atoro'na. Iya. Kemudian ada beberapa hal yang juga perlu kita perhatikan. Erena tu makruh hukumnya memindahkan zakat fitr di tempat yang lain. Ki kampotta mapparellu mopi tauwe, makkamajaki ki onrong laingnge. Hukumnya makruh, Pak, Ibu-ibu. Sehingga dalam riwayat Imam Bukhari makkeda Nabitta, "Tu'khadhu min aghniyaihim wa taruddu ila fuqaraihim." Itu sekke'e diambil dari orang-orang kaya, kemudian dikembalikan kepada orang miskin di antara mereka. Di antara mereka, cennya makkeda pelette kampongngi. Apa terkadang je idi engka to pikiratta we, engka ro kasi pada buraneku ki Makassar mapeddi-peddi. Karobanna massekke wedding sah-sah. Tapi makkurumi nasaba tapalette onrongngi, mabela. Kalau mengenai sahnya sah. Iya, makanja kasi akko ki kampotta. To megega na ki kampotta anunna reke kasi terpenuhi manenni, nampa ipalette. Bangsana Brunei, apa to sogi mega kero, rata-rata nafalette sekke'na ki negara laingnge. Tapi akko idi mega mopa to mapeddi ki kampotta, makruh hukumnya memindahkan ke tempat lain. Iya. Kemudian selanjutnya perlu to ipikkiriki bagaimana cara pembagiannya. Iya. Kalau dalam ayat Al-Quran, yang berhak mendapatkan sedekah yang wajib atau zakat itu ada delapan asnaf. Yang pertama fuqara. Siapa itu fuqara? Fuqara adalah to makasiasi kesi'na. Aga to makasiasi, Bu? Erenatu penghasilanna kasi di bawah setengah dari kebutuhannya. Kebutuhatta misalnya esso-esso 100 sebbu. Iye penghasilanna tauwe 50 lo yawa. Ini namanya orang fakir. Iya. To makasiasi. Kemudian yang kedua wal masakin, to maferri iye. Magitusi, erena tu penghasilanna di bawah standar, di bawah rata-rata. Biasanna kebutuhatta 100 sebbu, iye penghasilanna tauwe 90 sebbu, 70 sebbu. Kurang mopi nasedding. Wedding mato mallolongeng iye. To maperri-perri e, terkadang maperri-perri to je nasaba selera hidup. Sebenarna mampu gaji 3 juta, 5 juta, tapi makurang mopi nasedding nasaba magai ekonomi lemah, selera tinggi, sehingga maperri-perri nasedding. Akko maperri tongengngi wedding mato nakenna. Apalagi kasi engka to matua dena nulle majjamai. Taddampengngi ka pa ibu-ibu namo sogi anakna tetap mato dena madigayaleng. Termasuk to peddi. Nasaba dia sendiri yang tanggung dirinya. Iya. Yalengngi to matua macocoe kasi'na. Kemudian juga termasuk wal amilina alaiha. Orang yang bekerja ditunjuk oleh pemerintah atau Baznas misalna, makkeda iko natu mantaji amil ketu. Lolongetto harta sekke meskipun dia orang kaya. Namo mattingka bolana, namo engka otona, tetap mato mallolongeng. Nasaba magai termasuk amil. Iya. Kemudian, tapi perlu irisseng, Pak, Ibu-ibu, ini amil, dia harus tahu berapa jatahnya yang harus diambil. Jangan sampai lebih. Magito sina lebih. Terkadang monro dua karung ki bolana, naseddeni je irisseng makkeda iga le yoleng. Ah, iya sisa na male. Ah, makanya harus irisseng berapa asnaf di daerahta. Umumnya itu ada fakir, miskin, wal ghamirin. Siapa itu wal ghamirin? To engka kasi inrenna. Engka inrenna masessa-sessa mpajai. Masessa pasirafi. Maka orang yang memiliki hutang kita bantu. Termasuk wedding mato, Pak. Akko engka mabbangun masigi ki misalna kasi denna genne danai. Tiba-tiba makkeda aji, yappa sisa yolo minrengengngi dui. Minrengngi 5 juta untuk menyempurnakan bangunan masjid, maka akko engka sekketta wedding matu ipake makkamaja inreng ero. Iye, wedding termasuk hutang. Jadi tiga, tellu niye. Kemudian kalau ada juga wabnis sabil. Apa itu wabnis sabil? Orang dalam perjalanan cappurengngi ongkoso. Itanewi saga ongkoso melettu Jakarta sekitar 1,5 juta kapang lettu nak ki bola. Talenni ro 1,5 juta lettu bolana. Kemudian ada lagi wa fi sabilillah. Kalau fi sabilillah ini, Pak, Ibu-ibu, terus terang lebih daki sepakat empat madhab perang lawan orang kafir. Seperti di Palestina. Nampa tu biasanna tu akko ramalangi mega ulama-ulama Palestina engka ki Indonesia. Biasanna tu ero kasi nasekka tu. Naharapkan supaya mage, supaya ibantui kordora untuk pembiayaan lawan orang kafir. Iya. Ako engka wettutta ero, engka waramparatta ero wettutta ero to pessu sekke'na, talenni de'na meriga, yang penting amanah metto. Itu termasuk orang yang berhak. Biasanna rata-rata setiap kampung ada lima asnaf. Misalna lupidakki makkede harta sekke'e fitrai ye taungnge 20 karung. Mau dibagi kepada lima asnaf. Maka akko 20 ibagi lima berarti saga? Eppa karung siddi asnaf. Berarti untuk orang fakir, patakkarung, saga tau, sukue, oh, alenni bagi-bagi ni sukue pole jatana. To peddi sukue. De'na harus pada, Pak, ibu-ibu lise'na. De'na harus pada. Misalnya minimal orang fakir tiga orang kita kasih, orang miskin tiga orang. De'na harus makkeda bagi rata, Pak. Karena pembagian itu ada dua macam. Boleh pembagian diratakan, biasanya idi iye to peddi suke yelengi, iye to matua kasi yelengi suke-suke. Ini namanya dibagi rata. Misalnya tak 200 nami 50 atau 300. Boleh juga makkeda ennenna yeleng iye tongi. Supaya engka kasi modala'na majjama, supaya tahun depan tidak menjadi orang miskin, wedding mato. Makkeda, engka to iye, engka keahlianna majjai. Termasuk to peddi kasi de nasempa apa de pagenna-genna duinna lo melli mesin jahit. Ai, yelle sisengngi supaya mandiriwi, sehingga tahun depan engkana jama-jamanna. Dena nantaji to peddi, wedding mato. Berarti ada dua cara. Minimal tattellu siddi asnaf, siddi bagian. Magi lu pidakki onnangnge makkeda akko 20 karung, berarti satu asnaf cuman empat karung. Supaya irissengi, berarti jatah amil di situ cuman empat karung saja dibagi sesama anggotanya. De'na wedding lebih, Pak. Jangan sampai rekeng, lima ki je sibawa amil na patakkarung mi. De'na genna. Pagenna yalaki siddi. Pagenna sisengi sikarung siddi tau. Sehingga lima karung nala amil e bawang. De'na nawedding ero. Tettai patakkarung dibagi lima. Nappakkoro modele'na, Pung. Apa mega terjadi taddampengi ka, terkadang ada amil, makkeda, "We, Ustaz, mega mopa je monro ki boleh." Na motor riolo engka mopa. Depa nacappu engka mopi ya tongnge. Aga nigokengngi? Akko perlu kasi tabberangi kepada orang yang memerlukan. Iya. Anu toje nasa Ustaz, dua kenna ka. Magi? Amil ka to peddi tokka. Engka to mappakkero, Pak, ibu-ibu, apa mega to makkutana. Jadi tette siddimi bagia yala. Kalau amil, amil. Cuma mato akko engka to maleki secara langsung. Makkeda, "Iya, Ustaz, khusus walekki de'na mariga." "Iya, Pak, khusus walekki de'na mariga." Tapi kalau dari pembagian amil sesuai kalau sudah dibagi berapa asnaf. Tomatoakku malebbiki, nennia silessureng malebbiki engka hadere. Jadi mudah-mudahan kasi iye tongnge ilolongengngi barakka'na uleng ramalangnge. Mudah-mudahan naterima Puang Allah Ta'ala puasatta. Kemudian naterima Puang Allah Ta'ala sekke fitrata. Kemudian mudah-mudahan to iye tongnge napasiruntuki Puang Allah Ta'ala sibawa malam Lailatul Qadar. Dan mudah-mudahan to ero wettue makanjai adecengetta, berkualitasi, sehingga maga ilolongeng pahalanna natu ki akhirat. Adecengenna tidak terhingga. Demikian, insya Allah, mudah-mudahan bermanfaat. Hadza minni wa afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.